Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yulangi pe meddi, de pasedding nette bottingnge. Ko de nette bottingnge, toli mabbere sala terru mawedde. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, massamanni. Magi ni Pak Guru, Pak, kerjasama. Nasaba narekko makessingi kerjasamana, insya Allah 9 bulan 10 hari ke depan to mappenre tojasi. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillahil malikil haqqil mubin, alladzi habana bil imani wal yaqin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad, amma ba'd. Hadirin hadirat ikhwan fillah yang sama dirahmati dan insya Allah dimuliakan oleh Allah. Pertama-tama, ucapan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ri lalenna iyewe wettue, pada engkaki maddeppu-deppungeng dua tellu, degaga akkatta madeceng melo pada riellau pada idi maneng, sangadinna meloki mello doangengngi duae anakta, sarekkuammengngi naruntu'i ininnawa napurannue ri lalenna iyewe esso. Hadirin hadirat, pertama-tama saya mewakili rumpun keluarga pengantin wanita. Dalam hal ini, tomatoanna bottingnge, saya mewakili mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya lao ri pada idi maneng, baik pihak keluarga yang dari Belawa, makkotoparo pengantara botting oronewe. Boleh tega je kampung tanah? Di mana itu? Wah, mabela di. Ayo dia tanya tempat cerita ya. Pak, mabela-bela pada kampotta. Oh, jauh ya? Masya Allah. Jadi kami dari pihak keluarga pengantin perempuan mengucapkan terima kasih dan mohon maaf yang sebesar-besarnya jika sekiranya di dalam acara kita ini ada kekurangan di dalamnya. Sekali lagi kami mohon maaf yang sebesar-besarnya, apalagi kita ada yang berbeda suku. Tetapi namoni berbeda sukuki, kita tetap berbineka tunggal ika, mega apolengetta, mega assaletta, akan tetapi kita tetap sama-sama warga negara Republik Indonesia. Hadirin hadirat, Baharudin, Baharudin, ndak ada cewek di sana sampai sini, sampai di sini? Hah? Oh, di sini jodohnya. Iyanaro riasengnge toto, iyanaro riasengnge jodoh, toto mabbicara. Toto mabbicara. Saya yakin dan percaya banyak cewek cantik di sekitar keluarganya, di kampungnya, dan lain sebagainya. Tetapi yasengnge toto, namuni tuttu tanete malampe, tuppu bulu matanre, limbas salo maloang, mattekke bisa, tasi maloangnge naero memeng. Yasengnge toto pasti napasiruntu Puang Allah Ta'ala. Cepat atau lambat, susah atau mudah, pasti ada jalan untuk ketemu dengan Safira. Begitu harusnya. Hadirin yang dimuliakan Allah, Baharudin Safira, yang pertama perlu diperbaiki ketika kita melaksanakan yang namanya pernikahan adalah niat. Bagus di niatnya menikah, Safira? Alhamdulillah. Siapapun yang ingin menikah atau sudah menikah, pakanjakiwi niata. Narekko engka jama-jamang berangkat dari niat yang baik, insya Allah hasilnya pun akan baik. Tetapi narekko engka jama-jamang berangkat dari niat yang salah, maka pasti masolangi cappa'na pernikahanna. Nasaba engka metto iyero oroane, iyemi napubene makkunraie nasaba melomi pubene waramparanna. Mega otona, maloa dare'na, mega polladanna, karenaro ipubene. Tetapi tengngerangngi adanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang menikahi perempuan karena hartanya, siapa yang menikahi laki-laki karena hartanya, maka dia tidak akan mendapatkan kecuali kemiskinan. Jaji aja taherang, engka tau purai botting, agi-agi najama iye salah, iye nadangkangeng iye rogi, iye najama iye rogi, mage karena berangkat dari niat yang salah menikahi seorang perempuan. Karena itu, Bahardi, perbaiki niatnya, ya. Engka to oroane napubene seddie makkunrai nasaba makessingngi abbatirenna makkunraie. Melomi patarakkai abbatirenna. Yang diambil ukuran menikahi seorang perempuan karena memiliki keluarga yang bagus. Tetapi tengngerangngi adanna Nabitta, makkeda nigi-nigi oroane pubene seddie makkunrai nasaba makessingngi abbatirenna. Nigi-nigi seddie makkunrai pulakkai seddie oroane nasaba abbatirennami seddie tau napubene, maka pasti naruntu'i riasengnge atunangeng. Biasa tu tau makkedani, "Upa paje yanu mallakkai, upa paje yanu mabbene." Matanre maniha abbatirenna benena, matanre maniha abbatirenna lakkainna, egana waramparanna benena, egana waramparanna lakkainna. Tetapi pakkita matattami mammulanna, makkita makkeda maupai. Tapi sitongenna tigi monro iyero riasengnge upe, Pak. Maupe ga makkunraie, Bu? Narekko icemmai ulaweng, tetapi wenni-wenniwi ipeddiri. Kaga melo makkunrai koe, icemmaiki ulaweng assesso, tetapi wenni-wenni tokki ijagguru. Maupeki ga ko makkore? Maupeki ga? Aga bettuanna, hadirin yang dimuliakan Allah? Makkeda kita melaksanakan nikah, iyanaro nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Lidiniha, menikahlah karena engkau mencintai seorang perempuan karena agamanya." Aga bettuanna, hadirin yang dimuliakan Allah? Mabbettuangngi makkeda riasengnge agama, artinya agama adalah tunduk. Aga bettuanna? Bettuanna makkeda antara lakkaie sibawa benewe saling memahami. Saling memahami, pahami istrita, pahami lakketta. Magi namaderri engka oroane suami istri sibali bongkang, nasaba tidak saling menghargai. Biasa ladde tu ero uranewe, Bu, de napaja simata napau jama-jamanna. Makkeda tette annang ngopi, annangngi ulau darae. Sisebbu ladang utaneng iya essoewe, tette seppulo mani dua ulisu, de napaja natuttureng la jama-jamanna. Napodangi benena seakan-akan menganggap istri itu tidak ada pekerjaannya. Tetapi sitongenna iyero makkunraie, tongengngi, Bu, de namalampe ajeta maccenne jokka, tetapi mega ladde akka ajeta ri lalenna tassessoe. Mappammula moto'na, gangka matinrona pemeng, de napaja jamanna iyetu makkunraie. Esso wenni 24 jam. 24 jam. Ya. Jadi saling menghargai. Upanna-upanna engka suami istri tidak saling menghargai, iyena wedding nasabari nalari lao pengadilan. Apalagi makkokkoe mega ladde iyero toli mappangesso, lo bawannu pengadilan, lo bawannu pengadilan, cinampe'mi, cantik mopo je tu mallake muko tu matu. Wah, de nawedding pakkuro tauwe, de nawedding. Hadirin yang sama dimuliakan Allah. Selanjutnya, Baharuddin, ketika kita menikah, cintai istrimu karena hatimu. Jangan cintai istrimu hanya karena kecantikannya. Cantik istrinya. Lihat dulu, lihat dulu. Cantik? Hah? Alhamdulillah. Cantik ya? Magi na cantik, nasaba tau kessing metto natadangi pakeang kessing. pada siseng Ayu Ting Ting. Tetapi idi sininna oronewe, aja lalo gaga pojiwi benena hanya karena kecantikanna. Magai Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, narekko engka siddi lakkai kecantikanna mawa benena napojiwi, siap-siap kecewa. Magai yemi je tu nacantik makkunraie narekko malolo mopi. Narekko naliwenni 30 taung, 40 taung, 70 taung, namo bedda aga tapakengeng, tettai berkeribu. Jadi jangan ada yang berbangga diri. Makkeda cantikka makkokkoewe, tetapi tengngerangngi makkeda narekko matoaki berubah manenni tu. Tapi tapahattoi idi si oranewe, makkeda narekko meloki toli mitai cantik beneta, ongkosokiwi. Ongkosokiwi. Nasaba engka to adanna iyetu makkunraie, makkeda kecantikan seorang istri tergantung tebal tipisnya dompet suami. Ega modimu? Ya. Nasaba selengeng metto ongkosona iyetu makkunrai 50 sebbu sibawa 100 sebbu. Laoni bawa salongnge silengeng tappana narekko messuni. Jaji narekko engka makkunrai mawia tappana kedebani makurang dina lakkainna. Aja mu gaga giling mita sideppena. Hadirin yang sama dimuliakan Allah. Selanjutnya, bettuanna ada, idi iyero orowanewe wajib hukunna icintai beneta nasaba atitta. Tetapi narekko cantik beneta, itu adalah bonus yang diberikan oleh Allah. Nasaba tapatte ceddi idi iyero makkunraiya. Iyero ininnawa madecenna orowanewe, ininnawa nafsunna orowane akko metti matanna orowanewe na Puang Allah Ta'ala nataro. Aga bettuanna, selama orowane mui tauwe, pasti nasappa iyero makkunrai macantik e. Bennengngi, Pak, engka orowane iyero ulunna massulapa eppa nakkacoco, pasti makkunrai makessing nasappa. Magi nasaba akko mati metto matanna nataro Puang Allah Ta'ala ininnawa nafsunna. Aga pangajana? Pangajana lao ri idi sininna makkunraie, makkada aggaya-gaya laloki ri yolona lakketta. Tetapi tapahattoi idi orowanewe narekko meloki paggaya beneta, iyero nangnge alengngi balanca, alengngi balanca. Aja toli meloki meta beneta macantik, tetapi dastar 35 sebbu yellingengngi. Magi ero dastar 35 sebbu narekko tania sideppena kantonna sape, sideppena kalepa'na kape. Aga bettuanna? Cedde'mi modala'ta, naekiya toli meloki mite makkunretta makessing. Pamega-megai talengngi narekko meloki mite makkunretta makessing. Makkotoro idi makkunraie, taissengngi engka wettunna iyero orowanewe parelluki maggaya. Uppanna iyero, secara ilmu medis dan ilmu kesehatan, iyero orowanewe narekko tette-tette 10-i ele, aja lalo gaga idi makkunraie depa tapura cemme. Magai, Pak, akko mettoro wettunna orowanewe matanna peka pada jam-jam itu. Enaro narekko jokkai lakketta lao ri galungnge, lao ri dare'e, usahakan pura laloni cemme nappa lisu, nasaba wettunna mettona matanna berfungsi koro. Narekko pale pura yassara, narekko pura yassara, narekko pura yassara depa tacamme, de namarigaga. Iyewe mappammula tette 10, tette 9, tette 10 gangka loro, harusuki pura camme, harusuki pura maggaya, nasaba akko mettiro watanna orowanewe peka. Hadirin yang sama dimuliakan Allah, uppanna tosi iyero idi makkunraie, uppanna tosi idi iyero orowanewe parellu ipakanjaki statta lao ri beneta. Menurut ilmu penelitian, iyero idi orowanewe parellui pakanjaki lao ri makkunretta ada-adatta. Magi iyero makkunraie akko mettoi doccilinna nataro Puang Allah Ta'ala ininnawa nafsunna. Artinya, narekko engka siddi orowane nafujajja modele'na, narekko maccami mapparaganda lao ri makkunraie, pasti engka jodo riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro orowane de tu napaja tuli melo mattelpong. Engka naga benena tuli melopi mattelpong, magai nasaba nisseng metti makkada ininnawana makkunraie monroi ro diccilinna. Aga bettuanna? Mabbettuangngi makkada idi lakkaiye, harusu'i makanja bateta mabberekkada lao ri beneta, uppanna engka makkunrai toli ikassarakiwi nasaba ada-ada ri lakkenna. Iye namaderri engka makkunrai sisemmi ifodang, naekia iyero ada-adae de' napaja nengngerang gangka mate. Hadirin yang sama dimuliakan Allah. Safira, baja sengadie, Nak, narekko tamaki ri kamara'ta, aja lalo tatama narekko de' tabbere selleng. Ha? Ngerangi ro? Namo de' gaga tau ri lalenna kamarae, siapapun yang merasa perempuan, meloki tama kamarae, abbere selleng laloki nainappa tama. Aga gunana, Bu? Biasa tu, Bu, napatada-tada limanna lakketta ri idi, taddampengka, kita tidak berbicara porno, narapi wettunna ribicara agamae. Napatada-tada limanna lakketta lao ri idi. Mapellai sedding, aja je toli patakarawaka, mapengngaka, padahal jalani kipas e. Padahal ga makkoro, Bu? Nah, biasa. Magi nappakkoro ri lalenna kamarae engka pasukanna iblis La Temmamukka. Iyaro pasukanna iblis La Temmamukka, iyenaro toli melo passarangngi suami istri. Ya. Iyenaro melo passarangngi suami istri. Gangkanna narekko ipatada-tadangngi limanna lakkaiye lao ri benena, ri lalenna kamarae maderri mapella nasedding, padahal macakke moi keadaangnge. Karena engka pasukanna iblis La Temmamukka. Aga pappedde iyero pasukanna iblis La Temmamukka ri lalenna kamarae, iyanaritu narekko engkaki mabbere selleng tama ri lalenna kamara'ta. Nasaba wekka lima yetu iblis La Temmamukka terri ya, salah satu di antaranya ketika kita mengucapkan salam. Iyenaro to mabbere selleng tama bolae, iyenaro to mabbere selleng tama kamarae, nasaba melo ipedde. Yang kedua, anakku Safira, aja lalo mattobba kanuku ri lalenna kamarae ya. Aja lalo gaga makkunrai mattobba kanuku ri lalenna kamarae. Magai ri yawana kanukutta, ri yawana kanukutta engka to pasukanna iblis La Temmamukka. Upanna-upanna engka tau mattobba kanuku ri lalenna kamarae. Natala iyaro tobba kanukunna ri lalenna kamarae. Monroi pasukanna iblis La Temmamukka ri lalenna kamarae. Iyanaro narekko meloki mattobba kanuku, assuki ko lego-legoe, tafattarima iyero kanukutta, nainappa tabbiang akko tempat sampah. Aja makkeda, matu pi naserring, aja. Aja to gaga mattobba kanuku narekko wenniwi. Oroane yarega na makkunrai. Magai, iyanaro nabadarri, iyanaro nakkeda to riolota, aja lalo gaga mattobba narekko wenni, pemmaliwi hukumna, aga bettuanna, mabessa ladde iyero suami istri mappangewang narekko wenniwi, narekko mattobba kanukui narekko wenniwi. Iyanaro nakkeda aja gaga mattobba kanuku narekko wenniwi, nasaba wedding nasabari narekko mappangewangngi, de isi najaji labaco. Hadirin yang sama dimuliakan Allah, terakhir melo pasangi anakku ya dua. Ri lalenna kitta Ta'limul Muta'allim, engka tu wedding nassabari namakunru-kunru dalle ya, ku berkeluargani. Nomoro siddi, narekko engka tau masserring ri wenni, wenniwi naserringi bolana. Bu, de to nengka tasserring wenni? Biasa, aja lalo gaga masserring narekko wenniwi. Dua bahayana narekko masserring ko wenniwi. Nomoro siddi, narekko engka tau masserring narekko wenniwi, mapettang-pettangi nasserring. Mate lamputta, to masserring. Masserring, menyapu. Weddingi menyebabkan makhluk halus masuk di dalam rumah kita. Yang kedua, tuosi lampue. Tuosi lampue, iyero na yolo mapettanga, tuosi lampue to masserring. Aga bahayana, makuttui dalle'e tama bolata. Yang kedua, weddingnge nassabari namakuttu dalle'na tauwe. Narekko engka bola mega ladde sau-sau garangkanna de nasarringi. Lisu manenni matu mita ko bolata, de toga na mega sau-sau garangkatta. Nangka bola mega sau-sau garangkanna, dampa-dampaki. Namo pangelli pajjeta maderri to siladdaki runtui. Ya. Engkana sau-sau garangkang, tapaccing. Yang ketiga, weddingnge nassabari namakuttu dallena tauwe. Narekko engka tau toli majjakka, iyaro jakka napakewe jakka masolanna. Aga jasanna, tallauni sinna sesa asipponi. Toli over napake majjakka, makanja moje nasengnge. Iya makanja secara pakkita matatta, tetapi upanna-upanna engka majjakka, jakka makkoro napake, dampa-dampaki makuttu-kuttu dalleta. Agapi, terutama pengantin barue, Uppanna-uppanna engka tau matinro, mabbelang-pelangi natinro, adampe-dampeki, 40 essona, 40 wenninna, makuttu daleta. Hadirin yang sama dimuliakan Allah, ngarangi rona? Ya. Terakhir, melo yello doangengngi anakta ya dua. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Aga bettuanna? Yello doangengngi anakta sarekkuammengngi engka barakka ri lalenna pernikahanna. Narekko engka deceng ri lalenna pernikahanna mabbarakkai, narekko engka anu maja ri lalenna pernikahanna mancaji barakkai, nennia engkai siallampereng amateyappa passarangi. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.